chân mình đi thật tham một bộ chủng nữ cứ mình sẽ đặt sân khăn nặng và tham một bộ chủng nữ và cứ mình sẽ đặt sân khăn mẹ tên hãy một sân ba dương thư ca sọc thường ngày dương bổng riêng sọc thường ngày mình xông bay tay chủng nữ dương công rụng bưng thả tập tuôn ban là tập hoa để dương công rụng bưng thả tập tuôn ban là tập hoa đại lọ của xa រដ្ឋា leadership សិក្សាស្រាវជ្រាវនិងបង្កើតភាពជាអ្នកដឹកនាំប្រធានបទរបស់ខ្ញុំថ្ងៃនេះគឺពាក់ព័ន្ធទៅនឹងគ្រូដែលយើងប្រើពាក្យថាគ្រូហើយក្នុងអង់គ្លេសគេហៅ stress សំសង្កត់សំឡេងទៅលើពាក្យថាគ្រូបាទគ្រូនេះមិនមែនជាមនុស្សធម្មតាទេហើយក៏មិនមែនជាមនុស្សឈួតដែរបាទគ្រូគឺជាឪពុកម្ដាយនៃមនុស្សជាតិដែលពាក្យនេះយើងអាចទៅតែឮលើកទី1ទេនៅក្នុងបរិបទរបស់កម្ពុជាបាទជាលើកទី1យើងធ្លាប់ឮពាក្យថាគ្រូគឺជាឪពុកម្ដាយទី2អញ្ចឹងពាក្យថាទី1ហើយនិងទី2បើគេគិតទៅលើកម្រិតនៃ IQ កម្រិតចំណេះដឹងគឺលេខ2គឺត្រូវចាញ់លេខ1ហើយពេចបត់ថាលេខ2ធំជាងប៉ុន្តែលេខ1គឺល្អជាងបាទកម្រិត IQ អញ្ចឹងអ្វីដែលខ្ញុំចង់សូមណែនាំសូមបង្ហាញអស់លោកអារម្មណ៍របស់អស់លោកស្រីឬលោកគ្រូអ្នកគ្រូទៅកាន់បាទទី1គឺស្វែងយល់ពីពាក្យថាឪពុកម្ដាយជាមុនសិនបាទនៅក្នុងនេះឪពុកម្ដាយគឺខ្ញុំសូមឲ្យនិយមន័យថាឪពុកម្ដាយគឺមានន័យថាជាអ្នកដែលមានកូនឬក្មួយក្នុងបន្ទុកពីព្រោះយើងអាចប្រើពាក្យឪពុកមីឬមួយក៏ម្ដាយមីងនៅពេលដែលយើងคล้ายទៅជាឪពុកម្ដាយគេនៅក្នុងនោះគឺយើងត្រូវតែមានបន្ទុកជាបន្ទុកគឺមានបន្ទុកទៅក្នុងនោះបាទជាមនុស្សសំខាន់សម្រាប់កូនជាមនុស្សសំខាន់សម្រាប់គ្រួសារបើយើងគិតទៅលើឪពុកម្ដាយរបស់យើងអត់មានពីណាដែលសំខាន់ជាងឪពុកម្ដាយទេបាទសម្រាប់ខ្ញុំសម្រាប់លោកគ្រូអ្នកគ្រូទាំងអស់គ្នាបាទគឺអត់មានពីណាដែលសំខាន់ជាឪពុកម្ដាយនោះទេដែលយើងអាចប្រៀបធៀបឪពុកម្ដាយគឺជាព្រះនៅក្នុងផ្ទះបាទព្រះនៅក្នុងផ្ទះបាទអញ្ចឹងអត្តន័យនៃពាក្យថាព្រះមិនមែនជាមនុស្សធម្មតាដែលគេហៅថាព្រះទេគឺជាមនុស្សអច្ឆរិយៈទើបគេហៅថាព្រះអញ្ចឹងឪពុកម្ដាយនៃកូនម្នាក់ឬកូនពីរនាក់លោកត្រាណាតែគាត់មានភាពអច្ឆរិយៈមួយសម្រាប់កូនម្នាក់ឬពីរនាក់នោះបាទហើយបើសិនជាយើងអង្គុយគិតហើយយើងសរសេរចូលភាពអច្ឆរិយៈដែលយើងអាចរកឃើញគឺរាប់រយទំព័រដែលយើងអាចចងក្រងជាសិភៅសរសេរជាកដាស់អាចកូនជាភ្នំបានទូនីតិរបស់ឪពុកម្ដាយវិញម្ដងបាទទូនីតិជាមើលទូនីតិទី1ទូននីតិរបស់ឪពុកម្ដាយគឺផ្ដល់ចំណីអាហារនិងបីបាច់ថែរក្សាជាការពិតឪពុកម្ដាយខ្លះនៅពេលដែលគាត់ចង់បានកូនគឺគាត់ត្រូវទៅពិភាក្សាគ្នាជាមួយវិជ្ជបណ្ឌិតថាតើវិធីក្នុងការចង់បានកូនប្រុសឬកូនស្រីហ្នឹងត្រូវធ្វើយ៉ាងម៉េចនៅពេលដែលម្ដាយមានផ្ទៃពោះថាតើត្រូវថែបំពន់សុខភាពម្ដាយយ៉ាងម៉េចថែបំពន់សុខភាពកូនយ៉ាងម៉េចបាទដើម្បីឲ្យកូនកើតមកគេហៅមានអវយវៈសពគ្រប់បាទកុំឲ្យខ្វះដៃខ្វះជើងអញ្ចឹងជាដើមបាទប៉ុន្តែយើងក៏មានពាក្យច្រើននិយាយលេងដែរខ្វះដៃខ្វះជើងថែមដៃថែមជើងបាទដែលស្ថិតនៅក្នុងន័យមួយផ្សេងបាទមួយទៀតផ្ដាល់ប្រងវិហារធោឪពុកម្ដាយណាក៏ផ្ដាល់ដែរឪពុកម្ដាយណាក៏ផ្ដាល់មេត្តាដែរឪពុកម្ដាយណាក៏ផ្ដាល់ករុណាដែរឪពុកម្ដាយណាក៏ផ្ដល់មុទិតាឪពុកម្ដាយណាក៏ផ្ដល់ឧបេក្ខាដែរបាទនៅក្នុងនោះបាទមួយទៀតគឺបង្ហាត់បង្រៀនកូនកើតមកម្ដាយចង់ឲ្យកូនអន់ទេអញ្ចឹងនៅពេលដែលគាត់អត់ចង់ឲ្យកូនអន់ស្រួលអ្វីដែលគាត់ធ្វើគេអីគេបង្ហាត់បង្រៀនតាមអ្វីដែលគាត់ដឹងអ្វីដែលគាត់គិតថាហ្នឹងទៅអានឹងធ្វើទៅគឺល្អហើយអានឹងធ្វើទៅគឺត្រូវហើយបាទត្រូវអញ្ចឹងគឺគាត់បង្ហាត់បង្រៀនមួយទៀតគឺអប់រំទូន្មានប្រៀនប្រដៅបាទប្រៀនប្រដៅ
Để biết thả ọc rung là tí nít cứ thua trình phí chúng đọc muối. Mình đây là chỉ sẽ cầm thiệp này ca thua muối trình phí chúng đọc muối từ căn chúng đọc muối tiết. Phần tế ca thua trình phí chúng đọc muối từ căn chúng đọc muối tiết mình thua vì lõ mở ọt lõ tế cứ thua vì lõ từ lõ bà xa thua vì lõ bà xa từ lõ bà phật. Chúng nói tí phạm nó khá đông tu này tí chìa phòng ở đáy cứ riêng trong cụ và nạ cột để ôm mình cần dây đá à dụng đọc một buổi sáng nắm chập đám xâm lăng mớ vì khắc nó về để côn vì đi đổi ở toàn miền khởi miền sẵn xa cơ nhanh kế sắc chạy chân ngọt và chạy chân ngọt còn ta bà đã phụng đại biệt ra cứ quạt cực và quạt cực bệnh này hay bà sân chỉ quạt lưu tha miền vì nà đè chập ở rộng được côn quạt rồi mùi cả tha côn quạt đau quỳ để ai điệp ca bàn hai mưa tơ côn quạt ai miền là tập hiệp bà là bây ai điệp ca bàn hai chẳng cứ quạt chập đó riêng cụ nạ quạt ở và phần thế nơ bê đè riêng cụ nạ quạt hai tôi nên đi bỏ quạt cứ còn toàn chọc mà lại phần thế còn thế cắt bằng thòi và như cắt bằng thòi bằng tỉnh mà đo bằng tỉnh đo ở đây quạt chăm khơi cứ quạt chăm khơi côn chào bỏ quạt miễn phiếp ai cả riết để ai phố rừng mòm ruột nâu khăn ông sống cùng bà có đòi pha sắc của phiếp nâng sắc phẹt một cột và cứ chia cùng ở đài nên được chết chân ở quay để khi nhóm trong bằng hai việc bọn tình hình cứ chăm sông bằng hai vì ạch tình này và nâng khăn ông nít cứ chăm sông lợi dụng ạch tình này vì thật cứ buồn chùm nạch hay chùm nạch tầng buồn ý cứ chỉ ạch bọt đá một bọt lô hào chăn đặt thả và để còn nợ tí nít và thầy chăm có ai chụp hiếp từ nâng nị dung này để còn đỏ cho lợi bị thật cứ đài chân cứ tìm môi cứ chỉ cùng rưu nên sẽ là thô nâng côn là thô và sẽ là thô nâng côn là thô tí phí cứ chỉ nét đầy miên chùm nét đăng cấp bộ và nét đầy miên chùm nét đăng cấp bộ tí bay cứ chỉ nét riêng chỉ nét bỏng riêng nâng chỉ nét quần dân thì buồn và cứ chỉ bỏng đài nên được chết hay ở quay để dương nên trông bỏ sai ở bàn lùng ắt nợ thường ngày nít cứ chúng nói thì buồn để cứ chỉ bỏng đài nên được chết hay vì chỉ biết thầm mấy mũi để dương pra lược tìm mũi nếu không phải được bắt bỏ cảm bởi chí hay phần đào một chân bị khai tất cáo để dương chấp vô thường ngày bỏng buồn khai bỏng buồn và riêng rõ chắc nắm đồng bây dân thư phước rất cả này vì dân chúm hiền mùi khổng ca phát lạc đồ ở quay để dân kết thả chi chúm nói on thoi nếu khổ nông phạm được bọt rồi bọt cảm bởi chi nếu khổ nông bị say ở rung đồng bây chiên từ rốt chúm nói mùi đây là ở bà xá để dân ai chua chương bởi cuộc đời chê chúm mùi nâng rất tích để dân kết thả miền xe tích kết vì chúm ra nếu khổ nông đồng bằng đôi chi sang được vua chị đào tí mùi cừu và cừu cừu cứ chỉ nét bằng cách nơi tham một phần nơi chầm nằm và tham một phần nơi chầm nằm chẳng những ai xuất hiện ta ở quay tư cứ chỉ tham một phần nơi chầm nằm và đây nhâm sông là cái này đi nhâm sông thoi tích và nhâm sông thoi tích tiệt tồn từ nâng nhâm sông thoi tích sông oi ở lục sấy mở rụp và mở rụp hiệp nên tình dẫn một trong bộ sài từ lời trang sài này và chẳng là trong rụp hiệp này cứ chỉ rụp hiệp bỏ một lúc mà nè hay rụp hiệp đến nơi phẳng cáo cứ dừng mơ tới với hạng bài đồ chí phụ tì mê nìa bê để trấy để dừng ai mơ khơi đuông đà ra chấm nói bị xét cứ dừng miên bẩn lưu trên bị khăn khuôn rồi bỏ một lúc để khăn ông nốt cứ nhóm trong bằng chạy thang nó khăn khuôn rồi bỏ dừng cứ miên chắc cầu vào và cứ miên chắc cầu vào mùi cứ miên than mùi cứ miên phốc mùi được nồng nồng đại vi chi bị phốc miên đến biệt thập phốc phốc được chắc cầu vào để khi ông prá cứ chỉ biết mùi để dương sầm đau từ lơ miên ở quay ở quay sọc nhà theo thầm miên ở quay ở quay sọc nhà bởi dây ông pi chất và dương cứ miên phục hết chất nồng bà phốt sát sát dương dây thầm miên mà rồi mà phê mùi chất rồi mà phê mũi đuông chất làm rồi phê mũi đuông chất
hơi bị miên say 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 tiệt để trả anh chuyện này phải được năm luôn bao nhiêu dương mưa ta từng nô lư chắc có vá cao luôn bao nhiêu có dương khơi này cứ miên sọc giang tầng ọt và sọc giang tầng ọt miên mê đầy lương cho nùng và miên nùng miên ở quay quay sọc giang nâu nông luôn rồi bao nhiêu còn miên chắc có vá mới đầy năm luôn bao nhiêu chân một nút cứ miên chắc có vá bằng nút sát miên chắc của bà sát con tay một nút thì chẳng cứ sắc xa từ lư chắc của bà bằng một nút bằng một nút từ một nút ai đăng tràn ông pin một nút ở sau đăng pin chắc của bà sát đi mình đăng khai chắc của bà sát nữa ấy đây pin vô một nút mình sâu chừng nãy pin về lấy từ sắc xa ông pin sát hay pin các bạn vì nó pin để dương sắc xa pin chắc của bà sát nhưng chắc của bà bằng một nút sắc xa pin chắc của bà bằng một nút cứ vì đo thao và gió đo một nút chỉ chiên sắc xa vì chắc cơ bản bọc sạc và lâu ní ở quay được trong trong bằng hai thắc cứ chiên một lúc một nét để bằng cá chắc cơ bản mùi nấu không luôn một lúc cứ chùm nóng cứ vì miệt tham một bôn bọc gì chùm nóng cứ chỉ tham một bôn để cao chính bị ca đau từ lơ rương để thua ở dương sự bài chật Oprah Winfrey còn như thế chùm nóng bạn bị chùm nóng cứ chỉ tham một câu đề cao chính vì ở quầy muối để dương phơi tới sự bài chật anh nói mình nên tham cứ miên chùm nóng này bạn đã tam chùm nóng rồi bọn nét về đường nòm dư tự đo cổ đào bạn cái này nít cực nhầm xong bị chặn tích chất tôn từ đường rương qua Oprah Winfrey chùm nóng Oprah Winfrey còn cứ chỉ nhận căn cầm vị thi tuột tuột chỉ nhận căn cầm vị thi tuột tuột nơi xã ra làm rịch còn cứ chỉ một nụ nhận để mình ất thịt bồn khi nhận ra mình ất thịt bồn đôi chỉ bệnh trên một chàng chàng nếu quên đề kia dễ dàng bí mà hát mặt con thi dừng kích tự đo tham một bồn nuôi kì hào thật tham một bồn ác hàng xa để quan chỉ một nụ miễn ấy sao còn đây ai đất non một nụ ở thua tam quạt ở chùa quạt chân Oprah Winfrey có chiếm một lúc một nét để miễn ất dịch bồn đối chân hợp này còn ai chiếm một đôi chúng nói nít cứ đời xa tham một bồn chúng nóng còn cứ chiếm một lúc một nét chia vị thi cả đời ní để xâm hiếp nó không cầm vị thi cầm thi bỏ con để con bằng cả chân con xâm hiếp cứ phía trái cứ biện quan tôi đang tham một bồn biện quan tôi đang bởi lứng biện quan tôi đang chặn của bạn và chặt vào chị đào chân nó bây giờ có sầm phiền du con chặt đâm chặt ở rong ha chặt từ lưỡi thảm một phần và chặt rong từ lưỡi thảm một phần rồi hốt đo con chặt đâm sắc xa ông pi thảm một phần chặt đâm sắc xa ông pi chặt cỏ vào chặt đâm sắc xa ông pi vẩn lấn rồi hốt đo con khai từ trên đuôi từ miếng ăn thịt phần chân cày một và rồi hốt mà đào bên ấy ôi để con sầm phiền nhẹ na nè nung nâng khai tới chỉ chôn là bay phim bạn nâng khai tới chỉ chôn bay phim miền này tha nâu cái này này tha một bôi chùm nóng cứ rối nhọn quất tụt đó cô đau mùi và rối nhọn quất tụt đó cô đau mùi để quất ai bình chun tha một bôi để quất miền từ can một nút để quất sầm phim hay khai tới chỉ chôn là bay bạn thấy như anh em của bạn thơ đây còn ta bằng cơ tham một bôi chùm nóng mũi cứ ai rồi một lúc từ đó cũng đào bạn lại này mũi tiền bạn đất luôn ai chùm mũi nâng chùm nóng một lúc nâng mô pi chùm ngái một mơ chùm hai hộp nẹt bạn cứ chọn Wesley bạn những cái chuyện bạn chọn Wesley chân mình đây thay ao thì dương thua ai mũi đơn miền chùm nóng cứ lập phao của con chùm miền và lập phao của con chùm miền bạn hãy nụ bí để miên lạc tập hôn là ô và xa hay mình khóa một lúc mà tiện tôn dương đi bạn đây là vụ hôn chăng là tha chứ mình khóa thế, ốc nhá mà tiện tôn quá còn ở đây thì còn lúc bạn cứ còn lúc bạn đang trả lời biết thằng nô mình trả lời biết thằng dễ hay bạn ở đây thì còn kết hả kết cứ cứ lại bị thành nổ bây giờ thòng đá ở tầng mau chắc dễ dễ hay và đây có ở đây thị trấn cứ nổ bạn mùi tiền bạn chắc vô
chồng non rồi bọn nè mình bên chạm vô lôi chôn được bọn nè thì và trong chồng đấy nên mình đi thằng ấp để chơi thừa cá chụp đau từ lôi chồng non cùng toàn đau từ lôi lôi chôn được bọn và hai nửa p để dương miền nửa p để chụp nóng dương trái hai cái chụp nóng dương trái hai dương từ từ kết ấy là lôi chôn niệm quật mà gặp bị mà cô tôi mới nhé nửa p để dương đang chụp nóng dương trái hai dương ai dốt ban chân chiếc đập đòn dương ai dốt ban chân chiếc mà rồi đòn lực lôi chôn niệm quật quả dương và chân ở quay để dương thật phớ cứ dân trâu tè bằng chết tham một cô chùm lòng và dân trả lời mùi và thế dân ai xua ta chắc xong áp cừu chứ mới cừu nhé và cừu mình chứ nè theo ta chịu phục một đài này chùm lòng chứ nè bằng cao chùm lòng nó nhận mình chứ mình đã bỏ cao phục đá chứ nè bằng cao chùm lòng này chứ nè bằng cao đây phục đài và phục đá chứ nè bằng cao đây tập bất giới chỉ để sân kết mơ chùm nóng và chỉ để sân kết mơ chùm nóng những ai sân kết mơ chùm nóng đăng vi chùm nóng bán lúc ra thì dương chìm lúc sọt chùm ninh nóng cao bảo chùm nóng dương chỉ để khăn khăn bảo chùm nóng dương viên thiếp sọt chùm ninh nóng cao bảo chùm nóng và chỉ để sân kết mơ chùm nóng thì vô chùm nóng cao ạc miên được phê đen một lúc vừa vầy muốn sửa bài chật và chân được nóng thân nạc mùi lúc rô này cổ xong bình lịch mơ chùm nóng rồi bỏ khám mê thòng tại ta khám mê chăng ấy hai bật tỏa bì bì ca thai về nó miên chỉ rương tràn tiết để thờ và để thờ thờ và thờ thờ phần ta ở đây để ai thờ bán cứ dừng kết mơ chùm nóng ở khơi sẵn và chỉ nét rất xa chỉ mùi khám mê và đồng bây rô ở khơi chùm nóng và hai lớp tức chất ở bà bà chùm nông ở màn ở bàn lọ bà cùng bà bà chùm nông khăn ông phá ác vụ chùm nền và chỉ nét đồng rong tư mà nụ tư căn chùm nông vụ chùm nền và cái này nét đồng rong tư hay bà bê khá lạc dương luôn dương ở đăng thai chùm nông vì dân mất chùm nông vì ọc trà phần ná và dương ở đăng tha tầm rộng từ kỳ về mấy tế và chỉ nét bụng rừng chùm năng ở mình tự sức tập hiếp tràm rục hiếp nà mùi và nít cứ chưa quay đi dương thừa hay nơi bê để dương ai bằng ca chùm năng nâng bằng to bụng rừng chùm năng tớ lươi nà nàm nét dương khai tư chìa bụng đà dây hay bà sân chìa một lúc mà nét đọc bụng môi lên nét nét ná của miên chùm năng này thưa ở vây mũi đôi mình khai hot thưa ở vây mũi đôi mình khai ốc bờ sắc mình cho nên mình khai ốc bờ sắc cho hướng ấy có thể chia chứ mình ở chán và mình ở chán hình chất vi sâm thì dương ai thưa ba thằng ốc hơi thưa nghi ốc bờ bạc thì và ốc bờ bạc thì lại này và mỗi tiếng cứ bằng ca tham một phôn chùm nửa cao vi chùm nóng dương đông miên mũi tiết cứ tham một phôn chùm nửa và chùm nửa chỉ tham một phôn đại dương mơ mình khớ hai cao chết bị khăn hồng chật độc tố thì bị chè thì bị chè nấy con cứ chỉ chôn chết sang được phùa và chôn chết sang được phùa hai việc phôn tên nâng chùm nửa này cứ chăm sông lơ vô đường mũi đại quát có chỉ cừu bằng riêng đại miền lục lưu nghĩa cầu ná để bàn châu rùm Community School cái hào SBM ấy School Based Management đại gồm phương đề phương cao và đồng bà đáo đối chân chết sang cập phố và sang cập phố đại phương của mạng khai môn ít và mình đang thà dân miền ở thế và trong sông dưới dòng viên tham một con chủng lượng tịch quát cư chiên để dụng xà la mà nè nâu bê để quát chú căn đồng này chiên để dụng xà la đồ bố quát ha à quay để quát kết à quay để quát miên chùm nưa nâu khăn ông chất cư quát kết ha quát chạp đám bài chạy khám mến krong ní chì krong bà kè krong ní chì krong đá
mân bờ cài crom ní chỉ crom đài miên chợ đất lò crom ní chỉ crom đài miên chợ đất mân lò nơi về để quạt miên chìm đưa bạn ní không được dễ về phần màn chức nam crom một nụ crom ca crom bạc quạt cứ sợ với tao bay nó tầng óc bên này sợ với chẳng óc chứ quạt mơ tao cứ miên một crom bờ cài một crom mặt bờ cài một crom lò một crom mặt lò crom mặt lò mày chấm phần tua máu cất chặt đạp đồ cất chặt đạp đồ tham ở phố chủng nữa cất chưa tha nền ná có ai chặt tua ban nửa hiếp lõ và xa tam để giải cao không đây ôi tề miên ca chui trung trên vì ôi tề miên ca chui trung trên là trầm trớ vì vì phục hoàn học rúng ôi tề miên ca lực thực chất kì những khai tư chìm nút lò và sao đó kì những khai tư chìm mình lò và sao đó chân đầu tiên là con miên tham một bộ chủng đưa thì con miên chủng đưa bạn nít phổ mang chân nam cối cứ sợ để thật một crom ca cực rộng bọc quát cứ sợ để khai tư chìm nút bạn mình chân miên này thật tham một bộ chủng đưa cứ miên sẽ đạt sâm khăn nặng và tham một bộ chủng đưa và cứ miên sẽ đạt sâm khăn mẹ tên đôi chân này không niêm chia để dụng sản lá và nhung sùng về việc còn cừu chia dụng sản lá chia cừu bằng riêng mình nhé cua tay bằng cao tham một con chùm nưa đầu lo phải sao mối để ai chui chùm run mình rồi mối có ai chui chùm run bọc lết ở miền phía lo phải sao hãy một sân ba dương thưa ca sập ngày dương bổng riêng sập ngay miên sông bay tay chủng đưa dương công rụng phân thả tập tuôn ban là tập hoa để dương công rụng phân thả tập tuôn ban là tập hoa đại lọ của xa và tập hoa đại lọ của xa sông bay tay cua xa dương có đôi chân nhỉ nơi bây để dương ớt đáy bổng cao tham một bộ chủng nưa na môi đầm bay đắp non cua xa bảo dương tế cứ dương ớt đăng thác cua xa bảo dương đo na thì bên lại hơi dương mi là rong tha pe khắc dương vi chập đam ca là rong sinh sinh và ca là rong sinh sinh từ tam bạn bọt sống cùng và từ tam bạn bọt sống cùng để đem việc đồ dương từ từ rồi thằng ngày phần tay rồi sân bờ dương miên chủng nương mốt muôn ớt miên ở quay để ai một lạc đồ dương ban thì hơi nóng rồi dắt pe mình du phần man ở quay ở quay cứ viên từng ca là từ tam chủng nương là dương một ca được chưa nè ca bằng ca tham một bộ chủng nưa cứ chia và cứ chia chủng lịch sử nấu khi nông crom hôn ai kịch chân rồi môi có crom hôn này cả đời cả lại na không được tham ban nam môi cả đời cứ tay tay bằng ca tham một bộ chủng nưa để cái đã chỗ được nông philosophy nếu nông tu sản chỉ đối với ta lý đến còn pra pi clear rồi pi ví dụ một nông crom clear sốt để ai khai chỉ nhẹ đặt nón mà nút cột nia sốt để ai khai tư chỉ nhẹ miền ní cứ chỉ tham một bôi chủng nữa để con bằng cao sổm rập đặt nón tháp ban bạc quan hay dưng rung trăm mười thật ta vì ai tư đo bằng những ban được gọi và dưng rung trăm mười hay một sân chỉ con bằng cao tham một bôi bên này hết sổm cung bên cái học bạn bắt sống cung bên này cả đời để trong lạc đô con cứ nô về mình ai tâu về bàn thì và mình ai tâu về bàn thì vì bố con miễn phí cho bác lo thứ hai nếu không chỉ vất bác con ở quay để con vô chí ở xung bay đây chỉ vất cứ đầm bay phí biến này mà nô cực nế ai khai chỉ nhẹ đặc nông mà nô cực nế sắp tới ai khai chỉ nhẹ miền bạn bạn mùi tiết bạn xong một đó phụng rung chủng nư là bọn nẹ nẹ nâng ai bỏng vấn bị phúc lông bàn nếu về đây dương miên chủng nư một mòm hai thì dương thưa ai các bạn này bỏng vấn bị phúc lông bàn và bỏng vấn phúc lông bàn Steve Jobs bằng cách iPhone cứ quạt miên chủng nư bằng quạt và phần thân bọn nẹ miên chủng nư đơn mòm nếu mình ai có sang sự thể tiếp chỉ vật bản tê chỉ vật bằng cô này cô mình sự thể tiếp nào
Sư thạc bán bằng cách chủng nữ sống nhạc phương ai nâu. Bán bằng cách chủng nữ sống rắp côn sắc nâu. Bán bằng cách chủng nữ sống rắp sở lá để luôn anh can nâu. Ai sư luôn anh tích đẳng và tỏ máu bị phim tới lưu là tập pháo đại của công ty mình. Bạn hai có chữ cứ sống rắp có sang chỉ vất phòng đài. Ở sân tốc bạn chúng nữ priếp đôi chì cứ nơi ở kia. Hơi có ai có chì cứ xâm rạp có sang chì vật phòng đài. Và được chẳng bàn dây đổi hãy. Chỗ chư tha miền tham một bơ chỗ chư tha miền chì vật cư miền đầm lại nạ. Hơi chúng nữ là bỏ nét nâng bóng ca bật cổ dàng. Lúc cô này cô đã miên chủng nư rồi tháo ạch đấng ạch đấng hay thả vị cao mọi dòng mạch. Rồi sân ba lúc cô này cô đã một toàn miên chủng nư xả lạ bong bằng cao chủng nư. Phần tay chủng nư để ai cao miên lúc tra na tệ miên xây mùi viết đọc nó không chật. Khi đã tham một bộ chủng nư cao miên lúc tra na tệ miên hoa tàng đã bằng cọc nó không chật. Và phong tăng đây bằng con chất đây dương chưa tha vì bất chỉ cao chẳng mẹ và cao chẳng mẹ ô tiêu tha kết phương lâu kết phương lâu nâu cái nát lâu đứng kì cái vùng phương spiên xã chỉ một tô công tơ mà rồi hay cho họ chung spiên được mới ta dương chưa tha mấy và nâng này chân miền này tha nấp với để dân toàn chi phong và đây dân còn để cất đây chùm nước chạm đám can miền kia hồi bà này chết rồi và chết rồi và nick chỉ tham một bộ chùm nước và chia cũng ra đi chùm nước dân thâu chùm rung ở miền ca tham một bộ chùm nước miền việt thi chỉ ra được con ca chùm rung ở ca tham một bộ chùm nước. Chính là miền bắc về sau khai ca bắt đầu chủng nữ nên chui ốc rồng một nút ở dưới bị chủng nữ và chân được cố nhập cứu nhưng chưa tha dừng dừng mà đào về ní dừng sân tây miền bắc về sau khai ca bắt đầu chủng nữ hai và hai dương các ai ốc rồng một nút ở dưới bị chủng nữ bàn tay chính là co sáng cứ nên chủng nữ bỏ một nút và dương kia bông một đá còn thay dương chính là sắc sao phải dương vì tham một con chủng nữa nên chơi dùng lên và bọn bị sọt nút rồi đó tự động được chìa từng mù và một tiết dương chia cùng một đai đang thay dương chia cùng ru này nhẹ bao bao chủng nữa dần mình sẽ thực hiện và một tiết cứ tham một con EQ EQ cứ mong bị biết thay emotional quotient và emotional quotient biện ní chỉ biện là bỏ hàng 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 vấn đề đại kỳ bảo đảm ra lấy đến và bảo đảm lấy và chân ý chú cứ chỉ cùng rắc sự mặt tập hiệp đồng bày xoay nhau là pin nút đặt tay và ba thực chất nhận đặt tay nâng độ biếp thưa ca trên môi nhận đặt tay nói cái nông ní dương a thiệp cho mùi những côn theo thác côn dấu bài áp rộng bị phục lố vì a chôn khả nề đáy để côn dấu bài áp rộng bị phục lố cứ riêng đầm bầy chạy đánh riêng đầm bầy chạy thử với cái chạy tốt sở đóng và riêng đầm bầy chạy rốt nâng riêng đầm bầy chạy rốt cho mùi khả nề EQ nâu có tê đề kê riêng chùm ra cứ kì sắc xa mẹn tên tôi lỡ EQ đôi chìm tê sẵn hạng bỏ đây chạy đám và sang cấp phố chạy đám cứ chìa bởi tên môi để kì sắc xa dàn si chùm râu từ lời EQ hai kì bảo bạc EQ dàn từ lông từ lý nó không bỏ con ở bộ rung bạc kê và nó không bỏ con ở bộ rung bạc kê vì cái này anh xua tháng tuần dây sẽ dựng hạ bộ rầy mình chỉ dựng khám ái khám ái gần thơ ban đây còn là bên cái lạc dựng ở toàn thơ và hãy nâng bê để dựng chạp đam thơ cứ dựng ai thơ ấy ở cha trên kì phòng và ở trang kia hả và vì phố mà nốt miên tham ở phố lực này chúng chết sang của phố miên trầm nông dương của miên trầm nông này chúng chết sang của phố miên trầm nư
dương có miễn chủng lừa này chuẩn chiết sang cái vô chất xoay vô bị nạn ở tây dương chất được cái này đó và dương chất lơ tự chất sang cái vô chất lơ tự chất nhẹ đã tây dương chất lơ tự chất nhẹ đã tây được cái này đó và sang cái vô chất biểu biết thua ca cho mỗi nhẹ đã tây dương chất được cái này đó và phần tới còn là bê khắc dương văn khai tư chỉ niệm để đệ lụa ta hơi và vui tiện IQ trong ca ọp rung đôi IQ đài và IQ anh em xong bình chạy tích biết thả IQ cứ sống đau từ lớn bình tụ xà rộng và đại cao trên bị tết sống đà ổ tiên là thưa kinh nếp chia bạn bình tụ đọc bình tụ đọc nâng ai chìm tụ vào IQ và ban tầm bay nâng ai chìm tụ vào IQ và IQ và vì bố dưỡng có ai đăng và vì được biếp đăng vì được biếp bóng ca rả rõm rồi biếp trở lại tốt nên rồi biếp đã chỉ vật bỏ dưỡng cho tôi không chỉ vật bỏ nàng nàng nhẹ IQ ai chỉ sử dụng bỏ nẹ bỏ sân bỏ nẹ bỏ riêng cái bỏ dứt cho một những IQ nẹ nàng chàng và chẳng đáng IQ ai chỉ sở trấu các bạn sẽ bởi dương và riêng cái tầm bây bình dốt cho mỗi IQ cái nền đang chạy tôi chứ nè trấu tầm nâu cho mỗi IQ rồi riêng cái đó bỏ rồi bỏ nè đau bị cao IQ và cứ Bruce Lee này Bruce Lee cứ Lee Sloan và Lee Sloan Lee Sloan còn chứ nè tôi sẽ nạp chìm nè hỏi còn chứ đà ra bạch côn đã ra bạch côn bảo quát mà anh quát còn đã sống đáy nhé bạch côn bảo quát cứ miền phật bảo cọc và lý xe lòng vâng rút chìa phong ra này ịch chù mình là dương chìa sạc sàng sạc sàng dồn và chìa sạc sàng sạc sàng dồn này chìa lời tự chết và chìa đất nôn mà nút ôi sẽ hạ ca trong ca thừa ca nghỉ vâng chân cổ hay nhâm chưa tha nó không thân nặng nó về để dương bằng riêng cứ miễn sự cam một phép chỉ trang đại dương thua bạn đi và miễn sự cam phép chỉ trang đại dương thua bạn đi hãy sự cam phép bỏ nốt ở đây thì nhóm bỏ rõm mà giang lại đại dương ngọt đăng tha ta dương thua bia đồng bay ở quầy từ khi chạy thua tam kỳ prap ngọt đăng tham mưu hai nền ca thua nếm thua đồng bay ở quầy vì tôi tuôn ban thao và dấu chảy cái này nè và chân bởi dương ngọt đăng tê dương ngọt toàn khai chế phụng đài về tê và ngọt toàn ai miền sản mặt phép khai chế phụng đài bóng nụ chết bàn tê và chúng nói nguyên tiết bằng cao tham ở phố này ca sẵn mở sẵn mày ca sẵn mở sẵn mày khăn và ca sẵn mở sẵn mày cá sầm mau sầm máy cứ những non dương từ căn phục thay mũi đây là một lọp miền dương khơi ở quay để cá miền là hồn mà đào về ní cứ sốt sắn để cá lăng đôi cá sầm mau sầm máy đôi tham một phun để cá sầm mau sầm máy được không dương miền là sao sao chỉ trang đây là hàng pi cá sầm mau sầm máy đôi chỉ riêng chọn sang sao để chơi gì đó và nâng cứ chơi đường muối đem bằng hai những pi ca sầm sầm vậy và chỉ cho họ chỉ ấy nữa và nâng cứ chơi đường muối đem bằng hai những pi ca sầm sầm vậy và ca sầm sầm vậy cứ chỉ lâu bất đầm bay chập vô chầm nại đằng và cứ chỉ lâu bất đầm bay chập vô chầm nại đằng nhóm sọc sài nhâm sọc sài nhóm được hơi nhập về được nhóm riêng thạc tỷ đọc bì kinh đất nhóm hiện áp bức ai đây áp sông vô ở quay được nhóm bức ai cứ phía xa ông lê hay nhóm chìa cừu ông lê chìa cừu tê nạ chết nay phía xa ông lê phần tái nhập về là lâu nít nhóm ai mới kinh đất thạc tỷ đọc bì vô đời xa khi nhóm bạn sẵn sàng và anh dùng tràn
tôi lưu thả một bốn, tôi lưu chạc cầu vào, tôi lưu chùm nóng, chùm nữ, ca sầm ơ sầm ai dễ đàm. Chất nhóm ai sầm ơ sầm ai khơn. Nhóm ai đọc sài lùng hát cái nét bởi chía, bán là ô bởi xa chiến, bây lực nhóm riêng hát đi đập bì. Để là bây ní, kết bì cùng liếc hát đi đập bì rồi hôn mà đau bây ní, cứ đọc bầm bầm chân nằm. Đọc bầm bầm chân nằm. Và mùi tiếp sắc để miên chùm nét đăng phụ tiếp trên khía cứ đời xa cao sầm mơ sầm mây như ai và nên cứ chỉ sống đây bỏ lục rù uống hơn và việc không bằng chứng hỏi quát cứ chỉ nét để miên cao sầm mơ sầm mây phụ trong nơi chàng phán nó bê để quát bổng riêng sầm mơ thân nặng cứ là hô đó bay rồi nè chiêm hay chiêm số tha ta hẹt ấy ban giờ con ai bổng riêng một thân nặng sợ bay rồi nè bay rồi nè nâng mến cam thi dự khá là hào mà đoan cho nghe rồi thân ngay để nhóm ơi chúng ta con bình lý tỷ bì con miên tham một bố sở mở sở máy khăn và hay con cô ý nó mục nè mục cái nhầm nhầm dần sở máy ấy chứ đi. Đập bấy bóng cao, đập bấy mũi ban. Nè trâu ca ca sầm ơ sầm mày. Bạn mũi đè lõ nâng được gọp đôi. Bọt vì sao phá chơi rõ hẳn ọc. Bạn cứ thông mãi đi dân. Chân thông mãi đi dân còn mên ca sầm ơ sầm mày. Nông ca bóng cao bằng bụt lơ. Chân nâng bê được gọt phá chơi. Cứ phá chơi rõ hoàn toàn. Bạn đã có đặt bọc bóng nâng ca sầm ơ sầm mày. Bọc quạt đi. Tìm một phút lòng cắt ca và chạy rộp bọn đó còn hãy bóng cao nâng bụt lượng bạn chắc như cứ đã tham một bộ lý ca sầm ơ sầm máy khăn ớt bạn khăn hay ca sầm ơ sầm máy cứ dương khoản tệ bạn pra chất đồng bày kết tờ rô bị phục thamay mùi hay xua thà dương miên chất ớt mà được nát ca mơ ớt chất vì nát ca miên này bạn dương chi phục đài nên cả nên dương chỉ nhận vào ca sám ơn chỉ nhận vào ca sám ơn máy cứ dương chỉ cùng một đài dương đơn phương mình và chỉ nhận lên bên ca sám ơn máy chỉ nhận ở room ở chỗ đơn vị sẽ đặt sầm khăn đi ca sám ơn máy nâng chỉ nhận sám ơn máy của tôi và chỉ nhận thua ơi một nút rô khơi bị phục thay nên lại thì chờ chỉ nhận thua ơi một nút miên phim kha han và kha han sám ơn máy chỉ nét chùm rôn ở miền cao bằng cao thông mây và cao bằng cao thông mây thì từ đây là ngọt cứ cao trên bị cao sầm ơ sầm mây và bằng cao tham một bộ lực đi ca kết với chùm miền và ca kết với chùm miền thì có sầm khăn và sầm tới sầm khăn ca kết với chùm miền mình men rùm bưng từ lưu lạc cho phó đài là o bỏng hót cổ bên đài là cao lạc cổ bên cộng bê đồng tiền ta cũng bưng lưu với đây là ồn hót đây là cả lãng nơi cả nạng bê đình ồn thì hôn nơi bê đầy dương chúa ba nhà hà dù dương bọc bọc như thế dương tâm kê chân này ba nhà hà ôi tư chi ổ cả nụ hơi kì hào ta ca kết với chìa miền nơi bê đầy dương bọc bọc châu vì nâng chẳng và dương nâng chẳng và dương nâng chẳng phiếp với chữ miên cứ miên nó cực tí cẩn lại nâu cẩn lại nà có miên phiếp với chữ miên đây còn ta dương ách mơ khơi phiếp với chữ miên lúc ra nà dương chìm một nút để kết với chữ miên tham một bố đọc bọc cổng nứt tham một bố đọc bọc cổng nứt cứ khóc nê vì tham một bố đọc kỳ sinh tham một bố cổng nứt với chữ miên chạp vô với chữ miên ạ với chữ miên chạp vô ạ với chữ miên bạn thì đang một cho co dùng đặc luôn cứ đợi xa tham một cốt áo với chỉ miến nên việc làm vậy về đi thông vậy rồi hôm đó một nước Oscar chỉ vứt tàu tàu sai dùng một chọn có co dùng đặc luôn tham co với chỉ miến nên việc làm vậy chẳng bàn chỉ về làm nó về đẹp lúc luôn này cũng coi cất ông pi lương đây cũng sợ lủng ba lương về từ nay chạy đam xem xí nó về để dương cất căn để tràn xong thì em đã chênh bị cả lãnh cân hai tờ đô bị phục mùi xe đôi chỉ thoảng một chiếc cho chê chỉ mùi mất phép
rồi mùi có dương tâm trình chế chỉ mùi nét bức xa nà xin đem kì miên miên cùng nét với chìm biển bờ mình chân tế cứ vì tiên dương tâm liềm và tiên dương tâm liềm cái thả nét khác xâm lập luôn đã đăng luôn này kết áo với chìm biển mình đã khỏi phòng oi với chìm biển thì và kết với chìm biển là đã khỏi phòng kết áo với chìm biển là đã khỏi phòng với chìm biển này ta kết áo với chìm biển là ta phòng cứ với chìm biển này và các kết với chìm miên cứ ai non dương từ rồi lâu bạn để ai phượt bạn và tay các kết ở với chìm miên cứ nâng bật lâu ở đâu dương thuê cả tiền và chứng dương từng ốc này và dương từng ốc này cứ sắp tay trên nhé bằng cá nữ tham một phần với chìm miên và tham một phần với chìm miên hai sông chi diêm và sông lục rùn lục rùn kết với chìm miên này bàn trả và kết với chìm miên này bàn trả và sma thi có chưa bị thi mùi đá và cái này nếu không xong vậy thì ai chú và ai chú tâm tất là cô này khổ cứ dân đăng hay là cô này khổ bằng yên họ ngay kia chẳng cứ đo từ ai chú chẳng và cứ đo từ ai chú thôi lòng hát cái đất của chia thôi dần ngã rồi bây giờ sợ ai đọc sai lòng hát cái đất chia bàn và ai nói với thì dương phương tệ cái trăm khai thôi mấy người sợ bàn tuần tụ khu dương kết thả nó cứ chung chạy và phần tay dương lên kết ông P EQ và EQ và tại lại này cứ nhắm xong rồi lực rũ và nên mời rũ phiếm và mời rũ phiếm mình tích hay là cô nếu cô rút qua thả rũ phiếm nó cứ cái lại nào đấy cái lại nào đấy lúc này cô slap lên Facebook đấy. Thay ní, rụp phim ní cứ chỉ rụp phim đam mê này trong Facebook. Hãy chỉ rụp phim đam mê cả chập ở đó. Hãy chăm chăm chập ở đó mà tên. Và lúc này cô anh đang hát ta rụp phim nào nè đấy. Nó phục hành đấy. Phục nè. Cứ phục bệ hằng kì. Và phục bệ hằng kì. Ní cứ chỉ cùng rồ mùi rồi bỏ Elon Musk chỉ chân chết Amrit còn bóng cát cùng rồ ní là cái hào thác chia cùng rồ mùi dạ bà ní đánh nhóm đánh thác ấy bằng ta vì lỡ bị ca xa máy bọc nhóm nhóm có chuyện đôi để miên ca xa máy khô đây bằng ta chúng đã rồ ní mùi slide tên mình ấy chúng chồng mình chết thác cứ vì lỡ bị ca xa máy bọc nhóm lớp bị ca sẩm máy đóng tham mà lúc ai từ lúc nó khúc bê hàng kia bàn cứ chia cả lấy để ăn miên oxy giãn chia ti cả lấy để ăn miên ấy đằng ao miên ấy than nó quay để dưỡng còn đạt đo rồi băng chính cái sâu cho cứ đặt cho làm tiền đó còn ta quát về chỉ ai từ lúc cái hao tha miên cùng rốn từ lúc nó khúc bê hàng kia bàn hay còn vậy thang chỉ vứt trong cõi và quát cứ quát nâng từ sập nâng phục cùng kia còn cứ chỉ chôn ti mũi để cái hào thang chỉ alien invader chỉ nè liên biên hay hào chỉ chôn liên biên phục cùng kia bạn hay những bơ cùng rô bà quát còn rô bà quát nó bê để còn vậy cái thang từ bốn chi Apollo tới cái thời chừng này là họp liền còn tái nó bê để cọt và cao cầm rung lên là chỉ ở Polo tông một đống chùm này cho pi liền này và chùm này cho pi liền rồi lại chấn cọt miền cầm rung đang bình chun một nút từ lúc nó phụng kia bạn chưa làm chứ mưa cái lại miền Po vậy to Po vậy nữa anh em sẽ đi chơi cái lại tam cái lại năm cái lại cọt miền cái lại lật tật cái lại bằng cao tật miền của quan em xem xem chừng mưa tam đủ tiền nữa miền này tham bằng co lại cái này ai thua hơi một nút ai cho nó được bạn và cái này nè cứ nhom còn đó trong bệnh chết ông bị hiếp ở cha mùi và hiếp ở cha mùi đây là một nút ai cái ai thừa bàn và ai thừa bàn và chất này nè cứ nhom xong thêm ai chú hay là gì chú và chân nếu chỉ xong đấy đã xong rồi bỏ
Ron một phần bảy bài ấn còn vậy là nhóm từ tuần ban IQ bị ổn bốc nâng EQ bị mà đài IQ chui ở nhóm khai từ trường ấy nâng EQ chui ở nhóm khai từ trường này khốn nâng chìm nút đọc sao mà nè mình nghĩ thật EQ có sầm khăn IQ có sầm khăn chẳng dương ọt ai thua tự lư thua ai mua được kết tại một này thì và ọt kết tại một này thì trâu kết ở bàn cực trùng ọt kron tay bằng đông bằng ai EQ bằng tay phân lịch ở sầm tốt ọt kết tay không bằng đông bằng đa IQ bằng tay phân kết ông P EQ chẳng xung kết đến P và nè đã uốn âm pi EQ rồi bật sầm tốc uốn âm pi IQ rồi bật luôn cứ nè đừng chặn Stephen Hawking và nè để uốn thắt luôn anh một cái chậm này đừng khắng và ở trái cứ nè đừng chặn và nè đừng chặn và EQ miễn sản phẩm sầm khăn trên IQ bị pro dương rô nâu chỉ mùi mà nung mình men rô nâu chỉ mùi lùm hạt cần được xiên thế bạn lại những cái trong chuyện này lưu sẽ đọc đá sa cái con mỗi EQ họ không ai chú về bạn đọc về mình chạy về sao là thua cả ót côn thua cả ót bạn chấn cứ ót là ót thì bạn ót là ót chấn cứ dương thầu đọc đá từng pì nó bạn ót côn chấn cứ nhầm miền bằng tiếng đâm bay từ tua ban cái tem đẹp cam tại lõa ở trái, xôm an dịp hơi thiếp chỉ niệm miền cầm cú, dịp hơi sầm rầm nụ cướp khía nâng cướp rùa xa.